Ӕнцонвадат цард аразыны фӕдыл федералон программӕйы фӕлгӕты нӕ республикӕйы цалцӕг кӕнынц ӕхсӕнадон бынӕттӕ ӕмӕ бирӕфатерон хӕдзӕртты кӕртытӕ. Базилинаг бынӕттӕ ӕвзарынц адӕм сӕхӕдӕг. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ ӕппынӕдзух сӕ хъус дарынц республикӕйы фӕлгонцады уавӕрмӕ. Ныр бабӕрӕг кодтой Кировы ӕмӕ Ӕрыдоны районты цы ӕхсӕнадон бынӕттӕ саив кодтой, уыдон. Эксперттӕм разынд фиппаинӕгтӕ. Цавӕртӕ, уый базондзыстут нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Цыппар ӕхсӕнадон бынаты Елхотты сӕ хуыз скалдтой. Базылдысты сӕм ӕнцонвадат цардархайды федералон программӕйы фӕлгӕты. Сӕ иу Зортовы номыл уынг. Йӕ бакастӕй зӕрдӕ райы. Ног асфальт, цалцӕггонд аллея. Фондз объекты арӕзтам. Уыцы фондз объектӕй цыппар объекты уже цӕттӕ сты. Науктӕм базылдыстӕм, мӕнӕ нӕ центральный площадьмӕ дӕр базылдыстӕм. Администрацийы цур чи уый, Ерман дзы баззад иу объект Змейкӕйы, уыдон сывӕллӕттӕн хъазӕндон аразӕм. Змейкӕйы сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз аразын райдайдзысты августы райдиан. Сентябры дзы сабитӕ сӕ рӕстӕг ӕрвитдзысты. Программӕйы домӕнтӕм гӕсгӕ цалцӕггонд цы ӕхсӕнадон бынат ӕрцӕуы, уый цӕрджытӕ равзарынц сӕхӕдӕг. Архайынц дзы ӕрмӕст горӕттӕ нӕ, фӕлӕ 1000 цӕрӕгӕй фылдӕр цы хъӕуты ис, уыдон дӕр. Здесь поменяли полностью асфальтовое покрытие, поменяли бордюры, установили скамейки, которых здесь никогда не было. В целом жители довольны, а это самое главное для нас, что те обещания, которые мы им давали, что мы поможем им с формированием комфортной городской среды, мы обязательно это реализуем. Ӕрыдоны дӕр ӕнцонвадат цардархайды федералон программӕйы фӕлгӕты базылдысты ӕртӕ ӕхсӕнадон бынатмӕ ӕмӕ ӕртӕ бирӕфатерон хӕдзары кӕртмӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты эксперттӕ куыстытӕ куыд цӕуынц, уый ӕппынӕдзух бӕрӕг кӕнынц. Ӕрыдоны ӕмӕ Кировы районтӕм дӕр лӕмбынӕг цӕстдард. Кӕртытӕ куыд аразынц, федтам, сквертӕ куыд аразынц, ӕмӕ программӕмӕ гӕсгӕ иууылдӕр объекты куыстытӕ нӕма фесты. Алкӕм дӕр арӕзт цыди, уымӕ гӕсгӕ ма адӕмӕн цӕмӕй ӕнцондӕр уа. Ам Елхотты скъола арӕзт ӕрцыди цалдӕр азы размӕ, фӕлӕ йӕм иуырдыгӕй дӕр мӕнӕ афтӕ сыгъдӕг фӕндагыл бацӕуӕн нӕ уыди. Мӕнӕ афтӕ сарӕзтой ӕмӕ скъоладзаутӕн дӕр, ӕнӕуи адӕмӕн дӕр, се ппӕтӕн дӕр ныр фенцондӕр и, бандӕттӕ дӕр дзы ис, рӕсугъд, уӕдӕ дзы ныр цырӕгътӕ дӕр судздзӕн ӕхсӕвыгон. Ахӕм рейдтӕ адӕмон фронты уӕнгтӕ ӕппынӕдзух аразынц. Эксперттӕ алы лыстӕгдзинадмӕ дӕр лӕмбынӕг сты. Уымӕ гӕсгӕ басгӕрсты нӕ фиппаинӕгтӕй нӕ ахицӕн. Кӕцыдӕртӕ тынг хорз сарӕзтой, кӕцыдӕртӕ иу гыццыл къаддӕр фӕцыдысты нӕ зӕрдӕмӕ. Махмӕ гӕсгӕ бордюртӕ дӕр ӕмбӕлыди скӕнын, кӕмдӕр асфальт дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ иу гыццыл ставддӕр дӕр уыдаид. Ну, ӕркӕсдзыстӕм уым проектмӕ лӕмбынӕгдӕр, цӕмӕй цы сарӕзтой, уыдон бирӕ рӕстӕг адӕмӕн кусой, ма адӕмӕн сӕ цард хуыздӕр кӕной, уый тыххӕй. Ӕнцонвадат цардархайды программӕ ӕххӕст кӕнын райдыдтой 2016 азы кӕрон. Йӕ фӕлгӕты ацы аз республикӕйы базилдзысты 42 ӕхсӕнадон бынатмӕ ӕмӕ 88 бирӕфатерон хӕдзары кӕртмӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзукъаты Эллада, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.